Bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang khăp ayŏng hăng tơlơi mơdung đĭ kơ tơlơi mthưr. Rĭm čar, rĭm kwar tar ƀar lŏn ala ta ƀuh lĕ kơ tơlơi trŭng, tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi čŏk hia lu mơnuih. Ră anai dua dah mơ̆ng tơbiă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kĭ kri. Yua anŭn hrơi anai kơmơi hmâo video, hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam hmâo mơdah đĭ. Lĕ mthưr amăng trang mạng xã hội hơnai lĕ mơnuih ană ƀuôn sang kơnuk kơna čŭk sang, čăm ƀing sang, lĕ kiăng sut đuaĭ mơnuih ană ƀuôn sang, lĕ tơ kiăng dŏ tač mơkăn. Pơ tač mơkăn ană ƀuôn sang ƀu hmâo ôh, yua anŭn ră anai ră mơi hmâo ƀiă video. Yua anŭn mơi ruai ruai hrơi tơm brơi, blan tơm dih lu mơnuih ñik ñak mưč mač kơmơi. Lĕ kơmơi hiư̆m pă ñu lĕ xuyên tạc bóp méo ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh ñu lĕ. Pơhiăp mă đôč. Kơnuk kơna ƀu hmâo mă lŏn ôh. Ană ƀuôn sang hăng kơnuk kơna ră anai hŏk mơak pơmă. Hăng tơlơi čĕ kiăm nơre, tơlơi sĭ mơnia, tơlơi bui ƀơ̆ng đĭ biar mơai ñu lĕ. Yua hơget lĕ? Grăp blan, grăp hrơi, grăp anih. Wơ̆t Yuan, wơ̆t Jrai hơnai lĕ. Jring Jrai Đê Bơhnar hơnai lĕ. Ƀu kiăng hmư̆ asăp kơnuk kơna Đảng Cộng sản ôh. Mơ̆ng pă ñu ngă pơtơbiă, tơbiă mơ̆ng kơ Yuan anai lĕ. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu thâo lŏ gŭ, lĕ ƀu thâo kơmpŭ mơnuih ƀuôn sang ôh. Lŏn ala ană ƀuôn sang sĭ ƀơ̆ng abih bang. Mơ̆ng pă ñu tơbiă trŏ anai, trŏ anai lĕ tơbiă mơ̆ng ông Tô Lâm, djă bruă, lĕ pơrai mơnuih ƀuôn sang. Anŭn mơi hmâo ƀiă video hăng tơlơi mơdah hlâo mơi mơdah mơi bơni ta ƀar lŏn ala, abih bang met wa khua mơdut ƀuôn sang, ih sem lăng video ƀơi màn hình ƀơi lŏn anai. Hiư̆m pă ih hmư̆ ñu pơhiăp, lĕ dơ̆ng hiư̆m ƀơi ih thâo kơ tơlơi truh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Djơ̆ mơ̆ tơlơi tlưh lŏn ala kơ ñu. Yua kơ Mi ƀôdah Prăng blah kơ ñu. Ƀu hmâo ôh. Tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀuôn sang tơ ñu. Kơnuk kơna tơ ñu pơprai dăng kơ ñu pô, lĕ pơƀơ̆ng ngăn dăng kơ ñu pô met wa. Yua anŭn hơnai lĕ, pơhiăp Yuan ñu lĕ, người dân mất lòng tin về Đảng. Yua anŭn yơh, ñu rŭng pơmă, ñu hmư̆ tơlơi mơi pơhiăp, ñu lĕ mơi pơblŏr, ƀu hmâo klă ôh. Yua anŭn mơi mă rup anai, mơi blŏr mơ̆ hă. Ƀôdah hiư̆m pă mơi hmâo video anai. Anŭn brơi ih sem lăng, hăng abih bang met wa ƀuôn sang khăp ih. Anai. Cưỡng chế năm anai ƀơi yơh. Anai mơ̆n lăng ah. Ƀơi anai. Hră mơar hmâo, hmâo tui mă hmâo ƀơi yơh. Hmâo bốc nghĩ, ơi à. Có cổng cách mạng mơ̆ anai ƀơi yơh. Ƀơi yơh. Gia đình có cổng cách mạng ƀơi yơh. Mà tại sao tôi không có? Tại sao tôi làm đơn tôi có cái, tôi dòm một cái bàn địa chỉ mà tôi đâu có. Không ai đến chị tôi. Lăng met wa ih ƀuôn sang, hlơi ƀing mă pơnŏ kơnŏ Yuan, lĕ kŏ tlô ñu ƀuh anai ñu lăng anai, ƀuh yơh. Yuan ñu pô, ñu kăn lui lĕ mơ̆. Ƀai čê kơ ană ƀuôn sang Đêga, ƀuh yơh. Ƀai sang ruh sang đăm ñu ngă, ƀuh yơh, lŏn kơ nhà nước, yua ană ƀuôn sang ƀu hmâo lŏn ôh. Tôi cũng đưa đơn đi khắp nơi nhưng mà cũng không được giải quyết. Đó. Anai ană tring ƀuôn sang, lăng anai. Ƀuh yơh. Či ƀai lĕ, kơ tơlơi đăp năng, či ƀai lĕ, tơlơi đĭ piar hăng ană ƀuôn sang mơnuih, hăng ƀing kơnuk kơna. Anŭn grăp hrơi, grăp blan, grăp mơnit, kơmơi mơđung hăng tơlơi rŭng răng hăng ană ƀuôn sang, ană Yuan mă sĭ lŏn ala sĭ mơnuih. Samơ̆ lu mơnuih mơ̆ mưč mač ñik ñak, đăp năng lĕ bruă ƀu hmâo sĭt ôh. Ƀu hmâo rup ôh, ƀu hmâo anăn ôh, yua anŭn ƀu thâo tui ôh, ƀlŏr đôč ñu lĕ. Anŭn met wa. Anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, leh dơ̆ng kơ tar ƀar lŏn ala hiư̆m ƀai ta ƀuh kơ hơdră anai. Tơlơi hơdră kơ bruă kơ ñu ngă, leh abih bang bruă anăp anai, yua dah blan anai, thun 2025 anai. Arăng sĭ iâu, ñu nao mơdah kơ bruă hơdră mơ̆ng Tô Lâm djă bruă anai lĕ, ñu lăm Sa thŭn sa wơ̆t, ƀôdah năm blan sa wơ̆t, ñu nao pơdah kơ bruă ñu hăng ană ƀuôn sang. Pơ ƀing djă bruă sĕk brek ƀing rơnŭk hlâo dih, Phạm Minh Chính anai. Laih dơ̆ng tơ ƀing Phó Tô Lâm anai leh, ƀing các huyện, các xã, các tỉnh, hơdôm ƀơi lŏn ala luč. Mă mơ̆ng Nguyễn Phú Trọng, mă mơ̆ng rơnŭk Phú Trọng truh Tô Lâm anai, dŭm lŏn ñu sĭ hlơi lu. Anŭn ta kơsem lăng lĕ arăng iâu tơña tơ ñu, ră anai lĕ ană ƀuôn sang djăp anih, djăp tring, djăp kwar, tố cáo kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng lu ană ƀuôn sang Đêga ta mơ̆ hmâo rup hmâo anăn. Ñu pơdjai pơčư̆, pơdjai pơia, laih pơdjai pơčar arăng. Ñu ngă mơneč. Laih lĕ kiaŏ mă mơnuih tơlơi kơmpŭ kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng lu mơnuih ñu mă ƀing rơkâo hăng tơlơi gêh gal, kiăng hăng tơlơi đaŏ. Laih lu mơnuih mơ̆ kơ ñu čŭp čul, kiăng prŏng pơdih prŏng pơnai ñu ngă kơ ană ƀuôn sang Đêga ta. Anŭn tơlơi tŭm klŭng kơ mơi yet leh, mơi ƀu hmâo ruă ruê mă đôč ôh, yua dah mơi ruê mă hmâo rup mă răm ar. Tơdah mơi ruă ruê mă đôč, lu tơ đa tring ƀuôn sang Đêga ta ñu mưč leh wơ̆t ƀing mă bruă kơ ană Yuan, ƀing Yuan čŭt čul. Ñu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi hơdră kơ mă bruă kơ ñu mơni pơnăp. Ñu kăn thâo lơi kơ ñu hơdip yua kơ lơi mơni pơnăp. Yua anŭn tơ kơ mơi hiăp anai lĕ pih pang. Mơi ƀu djơ̆ hiăp đač, mơi hmâo răm ar, laih tơ mơi hiăp. Tŭm rup hmâo video, ƀing tơpul mă bruă mơni pơnăp, ƀing ayŏng adơi met wa khŏm dŭn čar ñu dih, mơi hmâo mơit pih pang, wơ̆t Bộ Tư pháp Hoa Kỳ, kơ tơlơi mơthưr, đĭ kơ tơlơi Yuan anai. Ih ƀuh thông tin hơnai đài Á Châu, đài BBC anai, ngkơ̆t arăng hương pơdah păt klei lŏn ti čar Việt Nam, kơ tơlơi ñu ngă sat ană ƀuôn sang. Anŭn tơbiă mơ̆ng lŏn čar Việt Nam yơh, kơ tơlơi pơrai, anŭn ană ƀuôn sang hơnai čar ƀar anih. Đa đuaĭ čar Mi, đa đuaĭ čar Arab, đa nao čar Úc, đa nao Thụy Sĩ, đa nao čar Hàn Quốc, lu čar yơh. Đuaĭ nao kơdŏp. Tăp năng công chức nhà nước ană biă ñu lĕ ñu brơi nao đuaĭ nao hrăm pơ čar arăng mơ̆, nao hrăm nao dŏ kơdŏp hlâo čar arăng. Ih ƀuh yơh. Yua kơ ƀu dưi hơdip ôh lŏn čar Việt Nam. Lŏn čar Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tồn tại sui ôh. Tơdah ñu tui sui ră anai lŏn Trung Quốc bă lŏn čar ñu leh. Lŏn ala tơpơngư ta, pơ Trung Quốc mơ̆ plơi, ƀing ñu sĭ pih pang. Anŭn anai mơ̆ng anai pơnăp lu arăng tơña hiư̆m pă lĕ Trung Quốc dŏ pơ ta lŏn ala ta mơ̆ hă. Tui mơ̆ ta mă lŏn ala ta. Anŭn anai bruă ta lĕ ta ƀu hmâo bruă hăng Trung Quốc ôh, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta lĕ hmâo bruă hăng Đảng Cộng sản Việt Nam. Hơget ñu sĭ tơdơi ñu khŏm tuh klĕ ñu khŏm nao mă. Tơ mơ̆ng anai pơnăp met wa ayŏng adơi plơi pla ta, tŭm djuai ania dŏ ñu tač ngao dih. Arăng nao pơdah mơ̆ng anŭn arăng brơi brem, laih dơ̆ng hla pŏk. Rĭm kwar Đêga ta. Laih dơ̆ng tŭ ƀơi ñu sĭ, tŭ ƀơi kơdrĕč kơdrel lŏn čar ta pô. Mơ̆ng anŭn yơh. Tơdah ñu Yuan ñu sĭ truh pơ anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Ñu sĭ kơ Trung Quốc. Ñu lĕ công ty anai công ty dih, tơdơi ñu či tuh nua klĕ. Tơlơi anŭn. Anŭn yơh tơlơi anai mơi mđung mthưr pih pang, brơi ih sem lăng, rĭm kwar rĭm anih. Brơi ih hmâo sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă, anăm huĭ kơ Yuan ôh. Ră anai Yuan lĕ ñu rŭng laih. Hơnai ñu ƀơ̆ng lŏn čar tơpơngư Đêga ta abih laih, ñu ƀu thâo nao ngă ñu ƀơ̆ng lŏn dăng Yuan ñu pô. Đảng Cộng sản ñu pô. Thậm chí công chức nhà nước ñu pô ƀơh, có công cách mạng, hơnai ñu ƀơ̆ng mơ̆n lŏn. Tui ih ƀuh laih kơ lĕ rup video kơ mơi pơdah. Mơ̆ng kơ anai anăm met wa. Ñu ƀu hmâo sô lui sa mta kơ ôh. Amĭ ñu pô, ană ñu pô, ơi yă ñu pô ñu mơñi mơ̆n. Ka ƀu lĕ ôh kơ dih anai rup Nguyễn Phú Trọng. Ñu rŭ đuaĭ mơ̆n, ñu kiăng sĭ arăng. Riêng kơ bruă ông Tô Lâm anai, mă bruă anai. Anŭn mơi mơčih kơ tơlơi yet leh, mơi mơtă mơtăn, bơni tar ƀar, ƀing met wa khua mơduôn ƀuôn sang, kiăng tơ ih sem lăng kơ tơlơi ƀuh, tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan anai. Yua dah ta hmư̆ lu čruk jơlan ayŏng adơi plơi pla met wa khua mơduôn ta đưm đă hlâo dih. Laih dơ̆ng hiư̆m pă, ñu lĕ ta dŏ čang kơ Mi blah brơi kơ ta Prăng, djru kơ ta mơ̆. Mi Prăng ƀu năng ôh blah tơ ñu. Yua tơ hơget lĕ ƀing ñu ƀu năng hmâo phao kơtuang blah hăng arăng ôh jing. Tơ ñu ngă tơ ñu đôč met wa, tơlơi ñu rŭng, laih dơ̆ng pơrai tơ ñu. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet leh bơni pih pang met wa khua mơduôn ƀuôn sang. Khăp ing, hmâo mơnit mông, mơi mđung dơ̆ng hăng tơlơi mthưr. Rơkâo tơ ih pih pang ih hmâo tơlơi pơhing, ƀôdah hmâo video ih mơit kơ ƀai. Ƀôdah ih ƀu khĭn mơit ih đăng trang mạng, ih ta ih đăng trang cá nhân ih, mơi hmâo mơnit mông, mơi tui sem mơnit lăng, lĕ mă mă trang cá nhân, mơi pha đĭ. Brơi tar ƀar lŏn ala thâo met wa. Bơni ƀuôn sang khăp ing sem lăng.